Jo donmarli atum, lasi kadokave aphan neli ahin pen isi pachini kangtung abangke lalo je ilitum Karbi akhei along mane penang an abang ilitum labang methang aron kachechini si keme, labangso video pen neli paklang lahenlo je emethang asomar aphan, emethang asomar aphan mane chethan chimum chepare nangji. Bihu pulo tangte emethang a-culture lo ma, ma komat a-culture lo labang langdam nangji. Si laso ateng pen langdam pulo tangte langno, osomar atum aphan api apo atum kachethan kachepare thekthe. Langdam pulo tangte lahenlo. Si non sitame ladak theklonglo, lasi lason thak tame along tin jongsi konane jongsi ilitum Karbi akhei atum jongsi konane Bihu amen pen kachorek kepado osomar atum aphan, je ilitum Karbi akhei angbong je lapuson do pulo tangte ahok kachethan kachimum abang kenangsot osomar aphan chethan si keme. Neli labangso video pen ahok lo choningrilo ilitum Karbi akhei atum aphan. Si lapuson abang kachirung kacherek pen konane tovar along tondunpet, konane pen tangka poisa kachirungdun, laso aron abang ilitum Karbi akhei along pavedet abang si keme. Bihu amen pen lahenlo. Si ilitum emethang a-culture kali lake pusi neli ahin pen pudamji. Si donmarli atum ahok lo, neli video kelang pen ba nanglitum jongsi isi langdak ba arjunodak pote diya pon-ik tha, nangdiya vek nangji. Bonsitame laso abang ilitum Karbi akhei along mane laso culture along ilitum kacherapdun ave ajoine pensi neli ahin pen kepangdaklo je labang klemdundedet si keme akethe atum sita ba osomar atum sita pen ilitum kachethan kachimum abang kenangsot ma pusi neli mathapon. La-anchotlo, kardom.